Bueno, acá va un video de una pantalla de Volkswagen que no funciona el táctil, ninguna parte del táctil. Ya está acá en el local para hacerle la reparación. Luego subimos video reparada. Buen lunes, gente. Bueno, Nicolás, acá te hago un video ya con el táctil nuevo, funcionando perfecto. Todas las funciones ya lo estamos probando, así que va perfecto. Cuando quieras, pasate y lo colocamos. Un abrazo.